Һаумыһығыҙ, Рөстәм Нуриев, сираттағы вики-дәрес тәҡдим итәм. Һинән һорағайнылар, редрик тигәнегеҙ нимә була ул? Вики, шуны өйрәтегеҙ әле тип мин вәғәҙә иткәйнем. Аңлатам редриктың нимә булғанын. Әйтәйек, һорау тыуҙы нимәм арҡаһында? Зөлҡәрнәева Шәүлиә Ниғмәт ҡыҙының төрлө урында фамилияларын төрлөсә яҙалар. Зөлҡәрнәева Фис Алкинская йәки Алкинская Шәүлиә йәки Шәүлиә Алкинская тип. Шул исемдәрҙе, фамилияларҙы бер урынға бөтәһен дә яҙырғамы тип һорайҙар инде. Юҡ, бер урынға төп мәҡәләне иң күп ҡулланылған исеменән яҙырға кәрәк. Тик Зөлҡәрнәева Шәүлиә Ниғмәт ҡыҙы мәҡәлә әҙер. Һәм шул мәҡәләгә икенсе был исемдәрҙән торған мәҡәләләрҙән буш мәҡәлә, редрик мәҡәлә тип атала, перенаправление йәки йүнәлтмә мәҡәләһен төҙөргә кәрәк. Бына күрһәтәм, теге ваҡытта Зөлҡәрнәева Шәүлиә Ниғмәт ҡыҙына ике урындан ғына йүнәлтмә бар. Башҡортостан һылтанма бар, Башҡортостан Республикаһы Яҙыусылар союзы ағзалары исемендә генә. Беҙ хәҙер яңыларын төҙөрбөҙ. Тик Шәүлиә Зөлҡәрнәева Агринская Шәүлиә Ниғмәт ҡыҙы. Ни өсөн былай кәрәк? Сөнки бына шулай эҙләүҙәре ихтимал. Тулы исемен яҙып, йәки ҡыҫҡа исемен яҙып, юҡ, бында түгел, ә бына шунда Википедия эсендә яҙыу эҙләйбеҙ, ябыҙ һәм эҙлә тип әйтәбеҙ. Ул ҡыҙынан сығара ла, был проектты булдырырғамы тип, беҙ эйе тип басабыҙ. Һәм бына шунда аҫҡы яҡта тиҙ төймәләрҙә редрик тигән ни бар. Бына шуны яҙабыҙ һәм Зөлҡәрнәеваның Шәүлиә мәҡәләнең исемен ҡуябыҙ. Был ваҡыт Алкинскаяһын алып ташлайбыҙ. Бына мәҡәләнең исеме шулай бит инде. Бына бер редрик яһаныҡ. Бына былай эҙләһәләр, шулай эҙләһәләр, был мәҡәләгә күсерә тигән һүҙ. Шулай. Бына хәҙер һылтанмаға ҡарайыҡ әле, бына күрәйекме? Бына был мәҡәләнән йүнәлтеү бит эшләнгән тип күрһәтә өсөнсөһө. Тик беҙ Зөлҡәрнәеваны асайыҡ та мәҡәләһен. Һәм бер дубль эшләп ҡуйыҡ әле. Эшләп ҡуйыҡ һәм икенсеһе Алкинская Шәүлиә Ниғмәт ҡыҙы. Былай ҙа эҙләүҙәре ихтимал. Шуның өсөн тағын бер йүнәлтмә бите яһайбыҙ. Тип ҡуябыҙ ҙа, редрик яҙабыҙ ҙа, Зөлҡәрнәеваның был мәҡәләнең исемен шунда ултыртабыҙ һәм яҙҙырабыҙ. Һәм тағын бер мәртәбә эшләйбеҙ. Шәүлиә Алкинская тип эҙләһәк, уже юҡ ти. Тағын редрик ултыртабыҙ. Шулай уҡ урыҫса варианттарынан да яҙырға мөмкин. Бына хәҙер Шәүлиә мәҡәләне асып, бында һылтанмалар ҡараһаҡ, был мәҡәләгә бына өс урындан тағын өҫтәмә йүнәлтмә эшләргә. Теге бер мәҡәләнең, бер исемдең төрлө-төрлө варианттарын бер мәҡәләнең бөтөн башына яҙырға кәрәкме? Ә бына шулай төрлө варианттарҙы яҙып, эҙләп табыу өсөн, еңел булһын өсөн шулай эшләнә. Рәхмәт, бик дәрес тамам, уңыштар, ҡалғандарын тыңлағыҙ, ҡарағыҙ. Рәхмәт. Һау.